traktują to jak ziemie niemieckie, czyli mamy taką schizofrenia polskiego kierunku. Z jednej strony propaganda, polskie ziemie, tak dalej, a z drugiej strony przyznawają, co to nie są polskie ziemie. No to dopiero nie dejcie nam samemu się reskirować. My zadbamy o te nasze place, tutaj, na Górnym Śląsku i na Dolnym Śląsku. Do czego żeście dopiero nie dokludzili? Gańba, gańba Polsko. Witam was Rostomili. Zaś jadymy na zachód, zaś łopolski krys. No ale dzisiaj będziemy jeszcze bardziej na zachód od Łopolu, od historycznej stolicy Górnego Śląska, żadnej Opolszczyzny. Nie ma czegoś takiego, podkreślam to za każdym razem. Jadymy do Dąbrowy. Ostatnio mieliśmy nasz śląski Tarnów, no bardziej znany jeden małopolski. Mieliśmy śląski Pruszków, bardziej znany mazowiecki Pruszków. Dzisiaj Dąbrowa. Ono też bardziej znano je małopolsko Dąbrowa, ale jako Dąbrowa? Górniczo Dąbrowa. Ktoś rzeknie, co je to na Śląsku. No ja we województwie śląskim, no ale nie na Śląsku, we Małopolsce. Ktoś rzeknie, je to Zagłębie. Ja Zagłębie, no ale Zagłębie Dąbrowskie to subregion małopolski, historyczno-małopolska. Byliśmy też we Dąbrowie na Śląsku pod czeskim kierunkiem. Ktoś rzeknie, to je Zaolzie. Też je propagandowe miano, które Poloki utworzyły po 1920 roku, kiedy potajlowali Cieszyńsko-Tajla Górnego Śląska. Ja? Toż te Dąbrowy w okolicach są. No i pokażę wam zaś dzisiaj 6 dorfów. Nie trochę więcej, no ale skupimy się na tych 6. No i przód Dąbrowa, a nie skorzy jeszcze 5 większych. Jeśli jeszcze nie abonirujecie mojego kanału, to proszę, zróbcie to. Mało, brakuje do 6,000 abonirujących. No i filujcie mnie też na Facebooku, Instagramie. Przecież ostatnio trafił się ze mną hop z Przegędzy, znów mnie chyba na Instagramie, toż no ja wiem, co muszę i poza YouTube wychodzić, co by dawać te roztomajte linki, tak dalej. Nie wiem, Eli, on chce być anonimowy, to nie przywołam jego miana, ale fest ci dziękuję, co żeś dał mi 4 fany, ja, jeśli dobrze pamiętam, czy tu 4 fany, 2 pruskie, jedna drugiego cesarstwa niemieckiego i Górnośląsko ze Schreibbukiem Oberschlesien, no i landkarty śląskie, stare landkarty nadrukowane na płótnie. Jerzek Fest Rod, kej widzowie proszę mnie, jeszcze jakiś czas temu trafił rzek się ze hopem z Dolnego Śląska, który je no, rajzował między Podhalem a Wrocławiem. Też kupił mi książka. Byliśmy zusammen we śląskim Geschäfcie, to powiedział, a zrobię ci taki fajniście, my też porozprawiali na temat Śląska, Jerzek Fezrot, co persony ze Dolnego Śląska chcą się dowiedzieć, jako to richtig było, są otwarte. Jadymy, słuchajcie, tela mojej gotki. Dąbrowa, po niemiecku Dambrau, to wiejsko gmina, w której kwateruje ponad 9000 personów. W samym dorfie Dąbrowa kwateruje około 1000 personów. Do gminy okrom Dąbrowy przynależą Pruścina, Proszcina, Ciepielowice, Szepelwic, Karczów, Szynwicz, zusammen ze Jemielinem, Lipowo, Polnisz, Lajpę, po 1914 Neulajpę, Mechnice, Muchenic, zusammen ze Turzakiem, Norok, zusammen ze dziedzinami Lesiec, Norocko-Kolonio i Łodrzyca. Niewodniki, Niewodnik, zusammen ze
Brzeziną, Dobrosławem i Łodrzyckiem. Nowojamka, Deutschjamkę, zusammen z Porymbami, Prundy, Brandę, Siedliska, Przedliskę, Skarbiszów, Karbiszał, Żelozno, Zelazno, jako też Sokolniki, Sokolnik i Wyrębiny, które nie są sołectwami. We tej ostatniej nie ma nawet zabudowy. We wszechobecnym cenzusie z 2021 roku we gminie Dąbrowa 9,34% po mieszkańców zadeklarowało śląską narodowość, a niemiecko 9,81%. A Pszczimung 20 marca 1921 roku we większości placu dzisiejszej gminy Dąbrowa się nie odbył. Welowały ino 3 dorfy. Proszcina 57% za Niemcami, Muszenic 68% za Niemcami i Zelazno 67% za Niemcami. Place te zostały w Reichu w ramach nowej prowincji Oberschlesien, która nastała we większości na placach dawnego Regierungsbezirk Opel. Place te leżą około 110 km na zachód od Katowic. Sumy przy pałacu w Dąbrowie. Największy zabytek Dąbrowy i całej gminy. Jaką jest historia tego placu i pałacu? W roku 1615 nabyło to Joachim von Czeczał-Mettisch, no ale przodziej mamy tu już rezydencję z 1540 roku. Joachim von Czeczał-Mettisch przebudowuje ta rezydencję na taką trójskrzydłowo we sznicie renesansowym i trwa to 2 lata do 1617 roku. Kolejni właściciele to Lariszowie. Przeskierowali oni tutaj w latach 1740-69 głównie podczas wojen śląskich, które trwały od 1740 do 63, a od 42 genau to już były place pod reskierunkiem pruskich Hohenzollernów. Dalej reskierują tutaj Prytwicowie, nie skorzej familio Ziegler-Klipphausen, a pod koniec XIX stulecia familio Hatzfeld-Wildenburg. W 1893 roku Hans Heinrich XI Hochberg von Pless, znany nompra, książę pszczyński, a wiemy, miał Hochbergowie główną posiadłość mieli w Pszczynie, mieli też posiadłości na Dolnym Śląsku, głównie książę nabył ten pałac i dał swojemu synowi Konradowi. I to była ich jedyna posiadłość w dzisiejszym opolskim województwie. W 1894 do 1897 trwa przebudowa na neorenesansową rezydencję. Nie wiemy, ili Konrad tutaj przebywał. Wiemy jednakoż, co w 1920 roku Anna von Hochberg hajtła się ze dziedzicem Ciepelowic. Będziemy ani jeszcze dzisiaj, to jest niedaleko, pora kilometrów stąd. I ona ze swoim hopem reskierowała tutaj aż do dojścia do reskierowania od nazistów we III Reichu. Pamiętajmy, co te place do III Reichu przynależały już w przodzie od 1933 roku. Te place po I wojnie zostały w Niemcach. No, Hochbergowie z nazistami nie bardzo. Tak im było po drodze. I cytają. Niemiecki reskierunek przejmuje ta budowla, jest tu szkoła do rektorek przed wojną jeszcze, a w trakcie wojny lazaret. Lazaret dla wojaków, oni tu dochodzą do siebie po jakichś ranach, jest tu srogi park, 22 hektary i tak to się kulo
jeszcze aż do 1945 roku. Kluczowy jest rok 1945. Na całym Śląsku tak richtig wtedy dopiero napoczła się II światowa walka. Zatrzymuje się tutaj pierwszy ukraiński front, Czerwoną Armią. No i rabują, niszczą. To, co widzimy teraz, to jest pokłosie tego. Tu też zmajstrowali repatriacyjny amt. To tutaj, no, mamy tu bańską linię, to tutaj ze wschodu przykludzali Polaków, tutaj najprzód mieszkali i dalej rozsyłali ich po inkszych kąskach, po inkszych tajlach Śląska. No a autochtony poszły poszły na zachód. I co je dali? Od 1948 roku do 1975 roztomajte magazyny, są tu takie amty. Od 1975 roku wkrótce się tu pedagogiczna szkoła, nie skorzej Łopolski Uniwersytet. I tak jest richtig do dzisiaj. Właścicielem tego obiektu jest Łopolski Uniwersytet. Ale tak richtig od 75 do 95 są tu wykłady, są tu mieszkania do, co żeś zrozumiał, i do studentów, i do profesorów, roztomajte izby. Jakoś to się kulo. No ale przychodzi 95 rok, w złym stanie, to już je, no i uniwersytet pozyskuje pieniądze na remont. Mają jakieś pieniądze i co robią? Na szczęście robią dach. To jest dobre, co zrobili. A dali jakiś karton gipsy, skuwają jakieś stare kachle, no i robią system hajcungowy, który dzisiaj już jest niewydolny, bez sensu. Brakuje pieniędzy. Mamy ruina. We XXI stuleciu ferajna, dąbrowskie skarby, jak dobrze ja powiedział, tak się to mianuje, opiekuje się tym obiektem i możemy pora razy do roku zwiedzać. Dzisiaj mamy pierwsza sobota sierpnia, pierwszy weekend miesiąca możemy zwiedzać, dobrowolny datek dać i widzimy, jak piękny pałac dokludzili do ruiny. Kto dokludził? No można powiedzieć Czerwoną Armię i tak dalej, ale tak richtig te zaniedbanie to są lata 90. To jest najnowsza historia. Kto to zrobił? Polski reskirunek. Kto do tej ruiny dokludził to wszystko? Polski reskirunek. Jakie komunisty? Od 90 latach i w XXI stuleciu były komunisty? Tu reskirowały komunisty? No tak go dają. Poloki zniszczyły nasza erbowizna i niszczą dali, bo wolą dawać pieniądze do Warszawy, do Krakowa, no tam są zabytki. Tu propaganda robią, co to są ziemie polskie. No ale przy przyznawaniu geldu traktują to jak ziemie niemieckie, czyli mamy taką schizofrenia polskiego reskierunku. Z jednej strony propaganda, polskie ziemie, tak dalej, a z drugiej strony przyznawają, co to nie są polskie ziemie. No to dopiero nie dejcie nam samemu się reskirować. My zadbamy o te nasze place, tutaj, na Górnym Śląsku i na Dolnym Śląsku. Do czego żeście dopiero nie dokludzili? Gańba Polsko. We wsi mamy jeszcze kościół ze XVII stulecia, barokowy, przebudowany w XIX stuleciu. Pierwszy był tu kościół już we XIII stuleciu. A była tu kiedyś jeszcze niedaleko pałacu kaplica Wanielicko. No, Hochbergowie byli wanielikami, No i co się z nią stało? No, była, aż do lat 60. Jednego dnia bawił się tam syneczek, no i złamał szłapa. I po tym polski komunistyczny reskirunek powiedział, no trzeba to wybulić. Po co to?
Sumy we Ciepielowicach, ino 2 km dalej od Dąbrowy, już jak godą na ten temat. Ryskirował tutaj Herman zu Solms Barut. Ja, no, zusammen ze swoją babą ze Hochbergów, Aną, ja. Pałac powstał w 1800 roku, przebudowany w XX stuleciu, w 2015 gorął. No, wtedy może ten dach runął, bo widzimy dachówki jeszcze kaś w okolicach, zamurowany wchód, runął wtedy ponoć turm. No i jak to wygląda, to jest bild, rozpaczliwy bild Śląska pod polskim reskierunkiem. Dotarliśmy do Szynwic, do Karczowa. Mądrowost kościół, no ale za chwilę też będzie pałac. Kościół rzymskokatolicki wybudowany we sznicie neoromańskim w 1906 roku na placu kościoła ze końca XVI stulecia, ze 1596, żech se przypomniał. No ale pierwszy kościół był tu już w XV stuleciu. Kościół pod mianem w niebowzięcio Najświętszej Frele Maryje, godą, że tu ze ludźmi przyjaźni, wiedzieli mi co i jako. To jest filia farności w Dąbrowie, kaj my byli. Dobre, a teraz idziemy do drugiego kościoła. Jeżek przed kościołem wanielickim. Wanielicki kościół jest mało misyjny. Nie ma tu żadnej tabule, kiedy są nabożeństwa, tak dalej. O Wenecu, żech poczytał co 2 tygodnie, we drugo i czwarto niedziela miesiąca, a to jest filiał farności we Brzegu. Brik to już Dolny Śląsk, no ale niedaleko stąd dali województwo polskie, bo niektóre place, mniejszość placów, no ale jednakoż niektóre przynależą historycznie do Dolnego Śląska. No ale wrócimy tu do tego kościoła. Kościół też neoromański widza, tak jako katolicki. On powstał w 1891 roku, no ale historia wanielików sięga roku 1520, kiedy już na tych placach dość wczas pojawiła się reformacja. Wtedy wanieliki mieli nabożeństwa, wtedy jeszcze można powiedzieć normalnie msze, w katolickim kościele. To nie ma tak, że ktoś tam przejął siłą i no zaczęli wielebni głosić w reformacyjnym duchu. I tak było do 1594, widzicie, 4, nie 6, tam żech zrobił feller, wtedy kościół zgorął. No i w 1594 wtedy tam postawili nowy i na placach tego, na fundamentach tamtego starego wybudowali. Ale to już katolicki, teraz zajmujemy się tym. No i przychodzi ten rok 1891. Mamy tutaj 580 wanielików, 390 z Karczowa i 190 z Dąbrowy. Nie skorzy jeszcze ze okolicznych dziedzin się wanieliki dołączyły, było ich tu trochę, choć wiemy, co na Górnym Śląsku i na tych placach przeważały katoliki. Po II wojnie wiemy, co się stało. Stało tu wanielików 330. No to i tak dobrze, co tyle. Wielu jeteroski myśla, co jeszcze mniej. Ja, tak to dzisiaj wygląda tych wanielickich farności na tych placach zachodu Górnego Śląska je mniej niż na wschodzie Górnego Śląska. No i mamy pałac i no nie wlezymy. To jest prywatna posiadłość. Jako to wygląda od ryny, nie wiemy, nie ma to w idealnym stanie, już widać, choć na zewnątrz, no jakoś to też wygląda, choć w Dąbrowie też na zewnątrz jakoś wyglądał. Kiedy powstał pałac? W 1791 roku jako barokowo rezydencjo wybudował to grof von Czirczki. 99 lat nie skorzej przejął to grof von Wichelhaus. No i tak było do 1945
roku. Co było w 1945 roku, napoczęła się tu wojna, wiemy, nie będę tego drugi raz powtarzał. Jerzech we Chruścinie, a za mną kościół klasycystyczny ze XVIII stulecia, no ale on powstał na placu wcześniejszego, ze XIV stulecia, ze wykorzystaniem murów. No i mamy też dzwonnica tako, to myślę, co to jest dzwonnica ze starego kościoła. No, ten kościół dzisiejszy nie ma turmu, nie ma dzwonnicy, a kościół rzymskokatolicki bez tak je pod wezwaniem Pietra i Paula. Przy kościele, a tak genau przy dzwonnicy mamy dynkmal ku zocy poległych we I wojnie światowej. W każdym dzisiejszym dorfie je pałac. Szukał żech pałacu, bo niby to dzisiaj jest zespół szkół. Zajeżdżam na zespół szkół, normalny, moderny budynek, jaki pałac. Park dworski na GPS-ie mi wyskoczył. Tutaj niedaleko, nie mamy czasu co by łazić, bo dzisiaj, no jutro jeszcze jadymy do Jabłonkowa. Wy to będziecie widzieć za tydzień, a ja już 6. To już nie będziemy łazić. Słuchajcie, no to jest to. Z XIX stulecia było szajbnięte, co to przekształcili po II wojnie na zespół szkół. Mono to był zespół szkół i no niedawno wybudowali, przynieśli. Nie wiem, szajbnijcie, jeźli w to się stąd. Tu mamy tabula, remont, cosik się robi. No nie tak okazałe pałace jak te zaniedbane, no ale przynajmniej w bosie u nasza erbowizna. Coś po leku idzie do przodu. Dotarliśmy do Niewodnik, a za mną pałac ze 1872 roku. Wichelhaus go postawił. Łączył on takie cechy francuskiego baroku i neorenesansu. Do 1945 roku w rękach Wichelhausów. Po II wojnie PGR nie skorzy Dom Kultury. W 1996 roku ponoć wyremontowany i hotel tu powstał, no ale widzę, tutaj chyba nic nie ma. Tak by to puste stało. Tak to wygląda. A słuchajcie, pałac Jechań za stromami. To co, że wam pokazywał, to nie ma pałac. A nie pałac, no mono cosik. A nie, no ale na landkarcie na GPS-ie nic nie ma opisane. We wsi mamy jeszcze kościół Narodzeniu Najświętszej Frele Maryi z 1908 roku. Dotarliśmy do Noroka, a za mną neoklasycystyczny chrom rzymskokatolicki pod wezwaniem świętego Floriana, budowany w latach 1904-1905. Zaprojektował go słynny architekt śląskich kościołów Ludwik Schneider. Za mną pałac. Zaczątki tego pałacu to XVIII stulecie. W 1858 roku Friedrich von Wichelhaus, to miano już się dzisiaj przewijo, zakupił ten pałac i w 1865 przebudował we sznicie neogotyku angielskiego. W 1945 roku Czerwona Armia urządza tutaj wojskowy sztab. Wiadomo, co się dzieje, to co we większych pałacach nie skorzy PGR, a po zakończeniu komuny nabywał to prywatny właściciel. No czasy było tak, co za grosze sprzedawali. No najczęściej za grosze sprzedawali taki pałac, no ale właściciel nie miał pieniędzy, co by go odrestaurować. Dopiero drugi prywatny właściciel odrestaurował ten pałac do takiego stanu, no i dzisiaj to je w rękach prywatnych. Widać, co to je obtoczone, nie idzie tam wleźć. No i no, nie wiem, chyba ktoś tam mieszka, no i dobrze, a mu się powodzi. Tyle na dzisiaj roztomili. Nie widzieli żeście, bo widzieli żeście jedno miano Dąbrowa, ale innych nie. Tutaj nie ma tych mianów we dwóch gotkach po niemiecku i po polsku w tej gminie, a we Pruszkowie było. Widać, co tu je mini autochtonów. Widać polskie fany, widać
No widać, rozumieli. No ale autochtony też są i słychać śląskogotka na ulicach, co żech też no, słyszał. Za tydzień już żech zdradził, bo jutro jada do Jabłonkowa, jadymy. Słuchajcie, już jest nieskoro. Ćwierć na 8, a jeszcze 1,5 godziny, albo nawet więcej, no kaś 1,5 jazdy nazad. Abonirujcie mnie. Byćcie ze mną, filujcie mnie i no polecajcie to, jadymy durś, co by jak najwięcej personów poznało prawda o Górnym Śląsku, poznało jak to jest ze historią, kulturą i ze tymi landschaftami, co by piło, spijało, jodło, no, zanurzało się w tym Śląsku. Chowcie się.